Kuv txiv. Dab tsi os me ntxhais? Kuv paub hais tias koj yeej xav kom koj yuav tau ib tug niam los hlub hlub me noob thiab me ab peb kawg. Tab sis kuv thov koj, koj txhob mus zij niam tais Ntsa Iab li ko. Kuv twb ua zoo mus nrog niam tais Ntsa Iab tham tag lawm es nws twb tsis kam los ua peb niam es kav chawj koj txhob yuav nws li ko kuv txiv. Me ntxhais, kuv tsis tau xav hais tias kuv yuav yuam nws os. Kuv xav hais tias kuv yuav mus hais nws zoo zoo seb nws puas kam xwb os. Kuv txiv, kuv yeej paub hais tias koj tsuas lam dag kuv xwb. Kuv twb hnov koj hais tias koj yuav mus coj kom lawv niam laus Ntsa Iab los ua peb niam no. Kuv txiv, kuv hais koj tias thaum ub kuv niam tuag es peb txom txom nyem es twb tsis muaj leej twg hlub peb, es niam tais Ntsa Iab ib leeg xwb thiaj li hlub me noob wb, thiaj li muab mov me noob wb noj. Kuv thov koj txhob mus tsim txom niam laus Ntsa Iab lub siab nawb mog. Yog hais tias niam tais Ntsa Iab kam no ces nws yeej kam ob hnub ntawd ib lawm. Kuv twb mus hais nws tas nws twb tsis teb kuv. Es kav chawj koj txhob mus ua li ntawd rau niam tais Ntsa Iab na. Ua li ntawd me ntxhais. Txiv tus me ntxhais mus hauv tsev nawb, mus nrhiav mov rau ob tug yau noj. Ab, Ntsa Iab, ntshe kuv yuav ua ib siab tsis cuam tshuam txog koj ntxiv lawm os. Txawm kuv yuav hlub thiab nyiam ntshaw koj npaum twg los ntshe kuv yuav tau tso koj mus, vim kuv tus me ntxhais hlub koj heev li. Yog kuv txawm ua rau koj txom nyem siab ntsws, ces yeej tsis txawv qhov kuv ua rau kuv tus ntxhais xwb. Niam, tej zaum tag kis kuv yuav yuav Ntsa Iab, es kuv yuav ua ib pluag noj, es koj txhob mus dab tsi nawb, es koj tuaj koom Ntsa Iab wb pluag mov. Ho yog, me tub, me tub, ua li cas kuv xav hais tias koj lam nrog niag Ntsa Iab ntawd xwb, ntshe koj yuav tsis yuav no es koj cia li yuav lawm. Me tub, lam tham xwb mog los txhob yuav mog, ua cas koj cia li yuav lawm na? Kuv hais koj tias tus neeg uas yus twb kheev yuav ib zaug lawm lub neej yeej tsis zoo yeej tsis txog twg na, ploj qaib yeej tsis ciaj ncaij na. Niam, ua li cas koj tab hais li ko rau kuv nkaus xwb na? Kuv tsuas lam tuaj hais koj xwb os. Koj yuav tuaj thiab tsis tuaj los nyob ntawm koj. Koj tuaj los kuv yeej zoo siab, ho yog koj tsis tuaj los kuv yeej tsis tu siab os. Tus, tseem hais tias lam tuaj hais luag thiab xwb. Koj tus tub ntxawg ko mas koj siab phem diam. Koj tsis mloog kuv ua niam hais os, ib hnub twg mas koj yuav tau niag pog ko mas kuv yeej tsum muab niag pog ko tua kom tuag kiag mus xwb ntag hos. Kuv yeej tsis nyiam hlo li hos. Ab, ua li cas es yus twb Zoo nkauj tag npaum no los tsis muaj neeg tuaj xauj yus li ne. Ub, zoo nkaus ib tug los nrog nyob tod sub. Ces kuv mus saib seb yog leej twg os. Tsis yog tias nws tuaj tham kuv, nws txaj muag, nws khiav mus nyob tod los. Ub, ces kuv sim mus xauj seb nws yog leej twg. He, Hmoob tej txiv, puas yog hais tias nej tuaj tham peb na? Tuaj tham peb ces yuav txaj muag tag npaum li ko li os. Xav tham peb ces los kiag tom tsev xwb mas. Peb yeej tsis xav li cas li os, txawm nej muaj poj niam los peb yeej txaus siab ua niam yau na, niam yau niam ob niam peb los peb yeej kam tag nrho Hmoob tej txiv. Me niam yau, yog kuv xwb os, kuv tsis yog Hmoob tej txiv os, kuv yog koj tus me txiv Nyiaj Cawv xwb os, kuv tus me niam yau. Ua, kuv xav hais tias ntshe yog Hmoob txiv leej tub lossis yog Hmoob tej txiv no. Ua li cas yog koj xwb na niag Nyiaj Cawv dev? Ua li cas koj tseem los tshwm ntawm ko thiab na? Koj twb pawv tau ib ntus no ne. Kuv twb xav tias ntshe koj mus thawj thiab no cas koj tseem nyob ntawm ko thiab na. Me koj niam, mus thawj thiab tsis tau li lawm tam sim no na. Mus thawj thiab txog pem ntuj thiaj li rov qab los lawm os. Xav hais tias tseem tshuav koj no ne. Koj niam, kuv huam yeej dhau lawm, yog koj tshuav nyiaj ces muaj ib qho nyiaj, kuv mus yuav ib qho yeeb haus. Leej twg yog koj poj niam na? Koj thiab kuv wb twb sib nrauj tu tes tu taw tag lawm na, yeej tsis tshuav dab tsi caum qhoob li lawm na. Os, koj tsis ntshai tsam kuv hu koos laum muab koj ntes los? Ua cas ib tug neeg nyob es yuav txawj tsis paub txaj muag, txawj ua dev plhu tag npaum li na? Kav tsij khiav mus, ntsej muag koj na. Koj niam, koj niam, txhob maj mus es, muaj ib qho nyiaj kuv yuav yeeb haus rau. Koj niam. Ub, niag Maiv ntxhais niam ntawd nws siab phem phem rau kuv diam os. Nws ib niag me nyuam npua nyob tod sav, cia kuv sim mus nyiag nws ib niag me nyuam npua coj mus pauv yeeb haus soj. Thaum ub nws nim dag dag kuv tias nws yuav hlub kuv no, ua kuv lub neej puas tas li. Mus nyiag kiag ib niag me nyuam npua coj mus pauv yeeb haus xwb, huam yeeb tag npaum no na. Ntsa Iab, hnub no me tub Ntxawg neb rov qab sib sau los ua txij ua nkawm lawm, neb sib sib hlub nawb mog. Ntiaj teb no txiv neej coob li coob los koj twb ntsia tsis pom ib tug zoo, koj tsuas pom me tub Ntxawg tib leeg. Ho me tub Ntxawg koj los, ntiaj teb no me poj nrauj poj ntsuam pawg pes lug, me nkauj xwb pawg pes lug, koj twb ntsia tsis pom ib tug zoo tshaj kuv tus me ntxhais Ntsa Iab. Es koj twb mus rau Meskas teb lawm los koj haj tseem rov qab los yuav kuv tus me ntxhais Ntsa Iab ces thov kom koj hlub nws nawb. Ho me ntxhais Ntsa Iab koj los koj hlub me tub Ntxawg nawb mog. Sib tau lawm ces sib sib hlub es thiaj li tsim nyog qhov uas ib leeg mus ib qho deb deb los tseem rov qab tau los sib ntsib sib yuav ua txij ua nkawm nawb mog. Ua li os niam, kuv yuav cog lus rau koj hais tias kuv yuav hlub Ntsa Iab mus kom tag kuv lub neej txoj sia. Yog hnub twg yog tsis muaj kuv ces kuv yeej yuav tsis pub kom muaj Ntsa Iab thiab. Kuv mus txog qhov twg kuv yuav pus thiab coj kom tau Ntsa Iab nrog kuv mus rau qhov ntawd os niam. Es thov koj tso siab rau kuv thiab os. Ntsa Iab, ua li cas koj ntsej muag yuav tuab tag npaum li? Kuv twb hais rau koj lawm ne, hais tias koj txhob yuav, txhob yuav, txhob yuav Tub Ntxawg ne, ua cas koj cia li yuav kiag Tub Ntxawg lawm thiab na? Kuv tus me qub txiv los koj txeeb, kuv tus hluas nraug zeg no los koj txeeb. Ntsa Iab, Ntsa Iab, ua li cas koj yuav maj mus yuav Tub Ntxawg tag npaum li ko, koj tsis ntshai tsam ib pliag nws twb muaj poj niam lawm los? Koj tus neeg ntawm koj mas lim hiam tshaj plaws lauj. Me ntxhais, koj txhob hais li ko rau kuv, kuv yeej tsis tau txeeb Tub Ntxawg los ntawm koj. Yog Tub Ntxawg ne, twb yog hluas nkauj hluas nraug, ua cas Tub Ntxawg ho tsis yuav koj mas? Tam sim no yog nws yuav leej twg ces tus ntawd thiaj tus neeg nws hlub xwb os. Cas koj yuav muaj plhus tag npaum li ko na Ntsa Iab? Puag thaum uas kuv niam wb nyuam qhuav los yuav koj txiv na, es zoo li koj twb tsis muaj peev xwm kiag, kuv hais lus dab tsi rau koj los koj twb teb tsis tau kiag, kuv hais rau koj mas koj ib ib xwb na. Tab sis cas tau ob peb xyoos no koj nim ntse ua luaj li yom? Kuv hais kuv cov lus twb tsis tau tag mas koj txawm sim teb kiag tom ko tuaj lawm thiab. Tos ho txeeb tau peb tej txiv, txeeb tau peb tej hluas nraug los heev cuag ko ne. Ub, muaj plhus tshaj ntxim ntxub tiag tiag li os Ntsa Iab. Me ntxhais, koj thiab kuv wb ib txwm tsis tau muaj chawj muaj chim, ib txwm tsis tau sib ntxub dua los li. Kuv thov koj tsis txhob tu cem cem kuv li ko. Ua li puas tas kuv hais koj, yog Tub Ntxawg hlub koj tiag ces nws yeej yuav koj lawm, nws yeej tsis yuav kuv. Es kuv thov koj tsis txhob tuaj nrhiav nrhiav teeb meem li no rau kuv nawb. Yog hais tias lwm zaug koj tseem rov qab tuaj nrhiav teeb meem li no rau kuv thiab, koj tsis txhob tu siab hais tias kuv nim siab phem heev rau koj no nawb. Ces mus ntxim ntxub tag npaum li os. Kuv txawm yuav swb koj no los? Kuv yeej tsis swb koj li niag Ntsa Iab. Ntxhais, ua cas koj es tsis los ua tshais noj li, quaj ntsuj ntshij ntsuj ntshij ntawm koj xwb na? Niam, koj tsis paub hais tias kuv tseem tab tom ua hav no los? Koj yuav mus ua tshais noj koj kuj mus ua koj los pob. Mob kuv siab tag npaum no, es xyov kuv yuav ua li cas. Ces yus niam nrauj txiv los tsis tham lawv lawm, yus nrauj txiv los lig dhau lawm, yus nrauj txiv los txog yus tej me qub hluas nraug twb muaj neej tag. Es kuv ua hav heev niam, kuv ua tsis tau tshais noj li lawm. Ua, es koj hais koj es tsis yog Tub Ntxawg yuav poj niam lawm los? Yog los mas niam, Tub Ntxawg twb yug niag Ntsa Iab rov tom ntawd los. Kuv twb tseem pais khawb ntawv ib lub phem rau Tub Ntxawg niam hais tias kom Tub Ntxawg niam nrog kuv koom tes wb rhuav tshem niag Ntsa Iab rov tom xyob txhiaj ntawd no los xyov. Zoo li lub ntuj yeej muaj txoj koob hmoov zoo rau nws tas li tas li xwb, kuv ua dab tsi los kuv yeej tsis yeej niag rov tom Ntsa Iab ntawd li. Kuv nyuam qhuav mus khawb ntawv phem xwb ces nkawd twb sib yuav lawm niam, twb tsis tham ne, tam sim no mob kuv siab heev. Kuv yuav ua cas niam? Ho yog, qhov nyuag koj xwb niam quaj cuag koj. Kuv hais rau koj na, yog koj xav txeeb tiag tiag lawm nws yeej tseem tsis tau lig rau koj na me ntxhais na. Peb ua neeg nyob yog tseem tshuav tag kis ces nws yeej tsis tau lig li os. Txawm tias nws yuav kiag poj niam lawm los koj yeej tseem muaj o kaj mus txeeb tau. Txawm nkawd tuag kiag ua ib ntxa lawm los koj yeej tseem yuav muaj o kaj mus hlib tau muab nkawd sib faib li na. Qhov tseeb ces yog koj tsis kam thiab koj tsis kam ua lawm xwb na. Es yog li ntawd yuav ua li cas no? Kuv tsis ces yeej tag nrho kheev kawg yeej tsis tshuav ib qho tswv yim li, tam sim no kuv thiaj los zaum quaj li no. Hu yuav yooj yim cuag li os, qhov nyuag no xwb es quaj thiab. Yog koj nyiam Tub Ntxawg tiag tiag na, mus hais kiag kom lawv ua dab rau Tub Ntxawg ces Tub Ntxawg yeej thiaj caum koj lawm na. Thaum no ces koj ho tig ntshai Tub Ntxawg na, niam hais koj na, kuv tus laus li no na, Ua kiag dab tub ntxawg xwb, tub ntxawg tseem caum kuv qeej ho. Niam hais koj tej tug uas zoo nkauj hluas tag npaum koj ko es pob tw loj ntug ntoob dua me nqia nqib ho xub ntiag dai vias li koj ko na. Zoo nkauj npaum koj ua kiag dab rau tub ntxawg tsis dhau peb hnub tub ntxawg thawj koj li na me ntxhais na. Ua niam, puas tiag mas? Ua, yog li ko no leej twg thiaj li txawj ua mas niam? Cov neeg uas txawj ua dab ntawd xwb mas coob, hais txog yuav nrhiav lawv ua dab xwb mas tsis txhawj li os ntxhais. Tab sis qhov uas kuv txhawj tshaj plaws na, nws yog qhov uas wb tsis muaj nyiaj. Ces tam sim no yog wb mus hais kom lawv ua ces ntshe lawv yuav tsis kam ua rau qhov no. Os niam, kuv paub lawm los hais tias kuv yuav ua li cas na. Tam sim no ces kuv yuav mus ntxias tub ntxawg niam hais tias kom tub ntxawg niam rov qab mus ua zoo zoo rau tub ntxawg thiab Ntsa Iab nkawd na, es kom tub ntxawg niam mus soj seb tub ntxawg thiab Ntsa Iab nkawd cov nyiaj nyob qhov twg ces kom tub ntxawg niam mus nyiag kiag Ntsa Iab nkawd cov nyiaj los rau kuv ces kuv thiaj tau nyiaj mus ntiav kiag neeg tso kiag dab kom tub ntxawg los nyiam kuv xwb mog niam. Tej lub tswv yim zoo tag npaum no na. Kuv yuav mus ntxias tub ntxawg niam tso. Ab, cas kuv niag quab npua ntawd cia li pawv li lawm ne. Kuv tshuav tib tug quab npua ntawd yeej noob lawm xwb cas tseem pawv lawm thiab ne. Ib yub, ib yub, ib, me quab npua, me quab npua, ib, me quab npua, me quab npua. Ua, yeej hu npaum no los yeej tsis pom los thiab, ib tag kis no yeej tsis pom los noj qhauv li lauj. Mus nrhiav tom niam hlob lawm seb puas yog mus noj qhauv cuav zos tod los. Me nyab, me tub ntxawg, me nyab, me tub ntxawg. Os, koj tuaj sav? Xyov kuv yuav muab koj hu li cas li os. Au yos, cas tseem tsis paub hu kuv thiab na? Kuv ces yog kiag koj niam los mog koj niam pog ne. Es kuv tus me tub ntxawg ne, puas nyob hauv tsev los? Cia li muab kuv hu niam pog no txhob txaj muag mog me nyab, txawm li cas los ntshe koj thiab kuv tus me tub yeej yog ib khub thiab koj thiab kuv yeej yog niam thiab nyab puag saum qaum ntuj los lawm ces ntshe wb sib ntxub npaum li cas los wb thiaj rov qab tau los ua niam pog thiab nyab ces kuv muab xav xav hnub no kuv twb tsis ntxub koj lawm os, es kuv txaus siab hlo txais tos koj los yuav kuv tus me tub os me Ntsa Iab. Los, tub ntxawg tsis nyob lawm os. Tub ntxawg mus pem hlob lawm los? Ua los, tub ntxawg pem hlob lawm lawm los? Ua yog kav liam los mas, hauj lwm ntau ntau ces ntshe kuv los kuv niag tuaj lig lig thiab ces thiaj tsis ntsib kuv tus me tub ntxawg os me nyab. Ib nyuag pliag no yog kuv tus me tub ntxawg los no ces hais kom nws tuaj nram kuv tsev nrad tuaj ntsib kuv nawb mog. Kuv thov txim os, kuv ua niam yav tag los kuv tau cem koj, hais lus khib lus nkhaus li cas rau koj los ua li lo lus Mis Kas lawv hais xaus lim yom, xaus lim es txij hnub no mus kuv yuav los ua ib leeg niam zoo rau kuv tus me tub ntxawg neb nawb mog. Kuv mus lawm na, es koj ib pliag kuv tus me tub ntxawg los ces koj nco ntsoov hais li ntawd rau os. Tsis ua cas li os niam, Ib pliag yog Tub Ntxawg los no kuv mam li hais Tub Ntxawg kom Tub Ntxawg tuaj ntsib koj. Ntuj, ntshe koj xav hais tias kuv tej lus zoo zoo uas kuv hais no, ntshe kuv yuav hais tawm plaws kuv lub siab tuaj no pob. Ntuj, yog koj yuav mus ruam tag npaum li Ntsa Iab, Ntsa Iab, kuv lam hais tib koj, kuv lam hais ntxias koj xwb ces koj yuav mus ruam luaj li os. Zaum no mas koj yeej yuav tsum tuag xwb li Ntsa Iab ruam.